Святый великомъчениче Димитрий Мироточивый, моли Бога за нас, които почитаме твоята свята памет. Да разгледаме вечернята за днес вечерта, праздничната вечерня за свети Димитрий. Имаме в началото на всяка вечерня Трисветоето, след това 103-ти псалом, след който 103-ти псалом имаме Велика ектения и след нея започва пеенето на „Господи, воззвах“. Понеже е празнична вечернята, ще бъде „Господи, към Тебе викам, да се издигне моята молитва като кадило пред Тебе“, на глас втори. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонмих гласу моления моего. Нех да воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Святейший Отечеству Твоему всегда, славный Димитрие мучениче, якоже звезда светлая, покрывающи бо присно сие, пагуби врагов, избавляющи озлобления и бури всякия, темже радостно приносит летнюю память блаженне совершая, верую же и любовию поя Господа, Тя прославльшаго. И мене раны Твоего потерпехте, Господи. Потерпе, душа моя, слово Твое упова душа моя на Господа. Мучениче, страстотерпче Христов, чудеси светиши миру, якоже солнце святе Димитрие, темже в памяти Твоей наслаждаемся вси Твоих чудес, Блаженне, изрядная торжествующе верою, дерзновение убо имея, молися ко Господу спасти от тли и скорбей раби Твоя. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израил на Господа. Копиями прободен в ребра, прободшаго ради Спаса на кресте ребра. Того бо уязвлением любовию поревновал еси, страстотерпче Димитрие. Являя всем непобедимое свидетельство Твоего, темже и уязвлен гонитель ниспаде в прием Твоего, искус исповедания, страдальче Христов. И мене ради Твоего, яко у Господа милость, и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. О преславнаго чудесе, на небеси и на земли радость, днесь в памяти возсия Димитрия мученика, от ангел хвалами венчается и от человек пения приемлет. О, како пострада, како добре подвизася, имже враг паде лукави и Христу побешу того. В Хвалите Господа, вси языцы. Похвалите Его, вси люди. О преславнаго чудесе, чуде светлостми солнца светлейше, присно Димитрий светит концем огне вечерняго света облистаеми и в незагоримем свет красуяся, егоже сияньми облаци отгнани быша варварсти и недузи прогнашася, и демони победишася. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. О преславнаго чудесе, Христа ради пробуден, треблаженный Димитрий, ко врагом всегда явися оружие, обоюдоострое, пожиная врагов вишения и низлагая демонская свирепства, емуже возопим: Святый Димитрие, покрый ны верою почитающих тя, будь любе всегда. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Днесь созывает нас страстотерпца всемирное торжество. Приидите убо празднолюбцы, светло празднуем память Его глаголюще. Радуйся, иже ризу нечестия раздрав верою мужеством же духа себе обложив. Радуйся, правдиви ко злодейства чуждаго, крепостию данную Тебе от единаго Бога. Радуйся, иже пробуденными удеси блаженную страсть Христову, духовне нам возживописав, егоже моли страдавцев одобрение Димитриев. Избавитися нам видимых и невидимых враг и спастися душам нашим. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Владычице, миропомощнице, ще христианом надежда, кя ныне умоляем и Тебе молим, Благая, о нас согрешивших и отчаявшихся Сына Твоего, Его и Господа, милостиво сотвори, Богородице, имаши бо еже мощи матерне Твое дерзновению употребляющи, предвари, Чистая, предвари, предвари, буди ходатаица, избави люди Твоя. От настоящаго прещения щедрот ради милости не презри, воспевающих Тя. Тиха светлина се пее, свети тихи, прокимения се пее на пети глас. Има паремии, които се прочитат разказвателно, не на равен тон. Втора паремия, която по същия начин се чете разказвателно, с променлива интонация, в смисъл променлива мелодия. Праведникът и да умре рано, ще бъде в покой, защото не в дълговечността е честната старост. И само накрая: А хората видяха това и не разбраха, дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите му и промисъл за избраниците му. Така е края на паремиите. След това има сугубо ектение, след това има Сподоби ни, Господи, просителна ектения и започват стиховните стихири, които са нотирани на глас втори. Земни смущаеми гнева Твоего страхом, холми, гори трясут ся, Господи, но благоутробия оком на ни призрев, неяростию Твоею прогневайся на ни, но умилосердив ся на дела рук Твоих. Страшнаго ни прещения трус освободи, яко благ и человеколюбец. Друга стихира, шести глас, па основа. Страшен еси, Господи, и кто стерпит праведнаго Твоего гнева, или кто Тя умолит, или кто укротит благи о людех согрешивших и отчаявшихся? Небесни чини, ангели начала и власти, ангели начала и власти, престоли господства, херувими, серафими, о нас Тебе вопиют: Свят, свят, свят еси, Господи, дел рук Твоих не презри блаже, за утроби о милости и спаси град бедствующий. Ниневитяне с согрешений ради, трусом прещения погибель сии вшаху. Средственным же знамении кита чрез восстание Ионы покаяние умовляет. Но яко ни я во полю людей Твоих со младенцы и скоты ущедрив, приял еси о нас наказуемыя тридневнаго ради восстания. Пощади, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имеет убо божественнейшая Твоя душа и непорочная приснопамятне Димитрие, небесный Иерусалим жилище, егоже стены пречистыми руками невидимаго Бога живописаша ся, имаже и все честное и многострадальнейшее Твое тело преизрядный сей храм на земли, сокровище некрадомое чудес и недугов врачевство, идеже притекающе цельби почерпаем, соблюди всехвальне Тя величающий град от противных прирадженный, дерзновение яко имея, от противных приряжени, от противных приряжени, дерзновение яко имея, ко Христу Тя прославившему, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безневестная Дево, яже Бога неизреченно зачесши плотию, Мати Бога Вышняго, Твоих рабов мольбы приими, всенепорочная, всем подающи очищение прегрешений, ныне наша моления приемлющи, моли спастися всем нам. Ныне отпущающий Симеон Богоприимец, Три Святое, Отче наш, глас третий. Велик поборник имаме, когото да възхвалим до вечера и утре сутрин. Велика обрете в бедах Тя поборника вселенная, страстотерпче языки побеждающа, якоже уболие во низложил еси гордыню и на подвиг дерзновенна сотворив Нестора, тако, святе Димитрие, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Красив трети глас. Велика обрете в бедах Тя поборника вселенная, страстотерпче языки побеждающа, якоже уболие во низложил еси гордыню и на подвиг дерзновенна сотворив Нестора, тако, святе Димитрие, Христу Богу молися даровати нам велию милость. Тя ходатайствовавшую о спасении рода нашего воспеваем, Богородице Дево, плотию бо от Тебе восприятую Сын Твой, Бог наш, крестом восприим страсть, избави нас от тлих, яко Человеколюбец. Малко прибързано, но за довечера да е спокойно. Свети великомученици Димитрие, моли Бога за нас, Пресвета Троице, спаси нас.